Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you. Sana Hilwa, semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa.
So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan keimanan yang tinggi, ketakwaan, keberkatan dalam apa saja yang dilakukan, kebahagiaan, kegembiraan. Ya, dan sentiasa diberikan ilham yang luar biasa. So happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, selamat hari lahir. Saya nak ucapkan happy birthday to you, Sana Hilwa. Semoga Allah berikan
keimanan yang tinggi. Happy birthday to you. Mudah-mudahan Allah lanjutkan usia, murah rezeki dan terus berjaya, insyaAllah. You've been voted number one at everything. No matter what you do, you seem to be number one. I just wanted to wish you a happy birthday. I would never say in your case that you're fired because you're doing too well. So I'll just say you're hired. You're a spectacular guy. You have a long way to go. Happy birthday. Saya, Prabowo Subianto, ucapkan selamat hari ulang tahun. Semoga panjang umur, selalu sehat, dilindungi Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi kebaikan, berkah, dan cita-citanya dikabulkan. Selamat hari ulang tahun sekali lagi. Happy birthday. Hai. Halo. Selamat ulang tahun. Selamat ulang tahun. Happy birthday to you. Semoga panjang umur, sehat selalu. Apa yang diinginkan tercapai. Yang terbaik buat kamu. Semoga selalu cantik. Semoga kita bisa ketemu next time. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. 우쿨리루 해나 생일 축하합니다. Selamat hari jadi. Paljon sulle. Som Geburtstag viel Glück. Joyeux anniversaire. I mitt armrum dressar bias. سنة حلوة يا جميل. 祝你生日快乐。祝你生日快乐。 Sretan rođendan. Tanti auguri a te. Woo!